Pathian thu thiang hli milongai thla ang u chanchin tha lukaziak bung khata tangin thuma hruai kha thil kan jing alo thleng atira ta amutu te le thu rong bol tu ten keima ni min hril ang khan mitam takin zia kan tum ta a chu wangin thiufil thaber abulata engkim fel takin kachuya indo zel ini tan zia kila atha ang kati ani man thu an zertir che khadik takani ti ihriat theinan baptist tu zohana pian tur thu Judai ramlal Heroda adam lain abiza polami aming Zakaria puithiam pakhata oma chumi chuan arona thla zinga mi nupuya aneya aming chu Elizabeth ani an pahni in pathian mitmu in fel takin an oma soisel bovin lalpa thupek le adan zong zong zo min anom thin nima sela Elizabeth achina wangin fa an nei lo an pahni in upatakan ni si a tin heti hi ani a apol te ti dan ang zela pathian ma apui thiama a chet lain pui thiam dan angin lalpa biak in alu le englorim tui hal changa tin englorim tui hal hun lain mi pui chu an za in pona an tong traya tin lalpa vantir ko pakhat englorim tui hal na mai cham ding lama dingin ahnena a in lara tin Zakaria na hmu ve le amang anga lau po a hlawa nima sela vantir ko chuan hnena Zakari lausu idil kha asria asin inupui Elizabethin fapa ashin sakang che amhinga zohana isaturani tin nangi hlimini lomanga ama apianin mitam takan lom bokang lalpa ngain milian ani anga oin le zu reng reng in lawang anu pumchunga tang rengin tharau thiang hlimin alo khatang Israel thla te tam tak lalpa an pathian hnen lama a hoi tir le ang tin pa te thinlung chu fa te lama hoi tir tur te miti mo te chu mi fel tak fin na lama hoi tir tur te lalpa ta na mi lo in pe tur te abwa sai turin Elizaril ru le athil ti theina pu in lalpa ma a akalang ati a tin Zakarian vantir ko hne na chuan chu engtin nge ka hria tang kei putar kani a kanu pui po pitar ani si a ati a tin vantir ko chuan a changa a hnena Gabriela pathian ma ading thin kani a abetur chele chung thu tha chu hril tur che in ron tir kani ngai ro ka thu soite a hun takalo thleng tur chu i oi lo awangin chung thil chu alo thlen ma lo zong ingoi renganga tong po I tong theilawang ati a tin vantlang ho chuan Zakaria chu an lo nga ka pathian biak in chunga a omre awang chuan makan ti hle a tin alo chhuwa chuan an hnena thu a soi thei talawa ti chuan biak ina tharau in lar a hmu ani ti an hreta a tin an hnena a zaizir fawa tong theilovina om tarenga tin heti hi ani a arong bol na hun ni bi chu akim vele a ina hota a tin chu mi hnuah chuan a nupui Elizabeth chu alo raita a mi hne ka hming chhia chhil nan lalpan du sak takin heti hian mi ti sakta ti in thlanga abiru a Isua pian tur thu tin a tharukna a chuan pathianin vantir ko Gabriel chu Galilee rama kho pakhat Nazareth an tia chuan nula thiang hlim pakhat hne na atira chu nula chu Davida thla ami a hming Josepha nupui hual ani a nula hming chu Mary ani tin vantir ko chu hne na aluta chibai vobik lalpa hne na a om ati a tin chu mi thu awang chuan amang ang ta em a engtizia a chibai mi buk nge ni ang ti ina in ngai tu a tin vantir ko chuan hne na Mary lausu pathian ngai sak zong ini e ngai ro irayanga fapa ishinganga amhinga chuan Isua isaturani ani chu miliana lani anga chungnung bera fapa an lati ang lalpa pathian in hne na athla tu Davida lal thutpha chu ape anga Jacob athla te chunga chatuan in langa aramin kin ni anei lawang ati a tin Marin vantir ko hne na chuan chung chu engtin nge ni ang mipa ka nei si lo ati a tin vantir ko chuan a changa a hne na tharau thiang himi chunga alo thlenganga chungnung bera thil ti theina in a hlia kho ang che chu wangin mi thiang hlim lo piang tur po chu pathian fapa an ti ang tin ngai te
ilei chen nu Elizabeth po in atar no in mi pa apaita aching an ti thin kha tun thla hi a tharukna ni to pathian thu chuak reng reng thil ti theilovina omlowang ati a tin marin ngai te lalpa bo inu kani I thuang zelin ka chunga thleng ro se ati a tin vantir ko chuan akal santa a Marin Elizabeth ti atlo chung lai chuan Mari chu athowa thingtlanga Judai rama kho pakhata chuan akal ta thuaya tin Zakaria ina aluta Elizabeth chu chibai abuka tin heti hi ani a Elizabeth in Mari chibai buk chu a hriat vele apum chunga naute chu a che a tin Elizabeth chu tharau thiang hlimin alo khatta a tin oring takina awa nang chu meichhia azonga engthol ini irilara po a engthol ani kalalpa nu kanhena I local hi engti ziange ni le ngaite ichi baibuk thom ka benga alu vele aloma wangin naute ka pum chunga ache ani aring nu po a enga thol ani a hne nalal pan thu asoi kha thleng don sia ati a Mari hla tin Marin kanunin lalpa achoi moye katharau po mi chandam tu pathian chunga alom ta em a abo inu hnam tlom zia a hmu a akhonga ya ngairo tuna china thangthar zong zong in ni hlo mi ti don ani mi chakhan ka chunga thilro pui tak mi ti saka amhing po athiang hlimani ati tu te chu thangthar thlengin akhonga zel thin abanin athachak zia a entira mi chapo te chu anin ngai to na in ati darta a an thut pha alal thu te chu a hnuk thla a namtom te chu achoi moi ta a riltram te chu thil thathakin ati puara hausa te chu kudruakin akal bo tir ta a kan thla tu te hne na asoyang khan Abraham le a thla te chu chuton a khongai tur zia hria ringnan a che hlo Israel te chu a chhomdol ta a ati a tin Mari chu thlathum lai a hne na a oma tin a in lama a hole ta a Baptist tu Johana pian thu tin Elizabeth nau shin chu alo hunta a tichuan fapa aron hringa tin aveng tele alei chin te chuan lalpana khongai em ti an lo hria a an lom puya tin heti hi an ni a ani riat nia chuan nau sen ser tan turin an lo kala amhinga apa hming vek Zakaria bok sakan tuma tin anu in nilove ani zong zo hana sakjok turani ati a achanga tin annin a hnena ilei chin te zinga he hmingpu hi tu ma anom hleinem anti a tin apa hnena chuan zaizirin a hminga enge sa ila idu anti a tin le khazia na phe ka dila a hming zo hana ani e ti ina ziaka tin anza in makan ti hle a tin choble chirina ka le alei chu alo in phela pathian fakin alo tong chuak ta ngala tin anvela om zong zong chuan an hlauta a tin chung thu chu Judai ram thingtlang zong zonga athang velta a tin a hria apiang in an ril ruwa lungkhama an neya chu nau sen chu engtin takla omang mo an ti a lalpa kutin ama atan pui si a Zakaria shilok na tin apa Zakaria chu tharau thiang hlimin alo khata a soiloka lalpa Israel pathian chu fakin omro se ami te chu aron tlo a tlanna asiam saka a chia hlo Davida chung ta zinga chuan chandam na ro pui takmin siam sak ta si a leilung pian tirata azol nei thiang hlim te ka a asoyang khan kan do te laka le min hotu te zong zong laka chandam na chu kan thla tu te khongai nan le athu thlung thiang hlim hria ringnan kan thla tu Abraham hne na chia acham kha kan do te laka kan hima kan dam chung zong amit mo athiang hlim le fel taka oma lau lova arong min bol tir tur thu kha ani taite nang hi chung nong bera zol ne an tiang che akong te siam turin lalpa ma a ikal don si a kan pathian thinlunga khongai na awangin an sual te ngai damnan ami te hne na chandam na thu hria tir turin chumi awang chuan chung lama tang in ni chhuakin min ron tloang thimzi nga le thina hlima thu te en tur le thlamuan na konga kan ke pen tir turin ati a tin nau sen chu alo thang lian deuh dewa aril rulama lo nghet ta tel tela Israel te hne na aron inlar hma lo zong thalera a om renga bung ni na
isua pian thu tin chunglai chuan heti hi ani a kaisara augustan khovel zong zong hmingziak tur thu a pe a chu surya rama kurinia churam optu ani laya hmingziak masaber chu ani ti chuan mi zong zong chu an hmingziak turin an mani khwa thapa an kala tin josepha po davida chung tele athla ani awangin galilee rama nazareth khwa atangin mari anupui hwal rai tau chung nen chuan hmingziak turin judai rama davida khwa bethlehem an tia chuan an kalta a tin heti hi ani a chuta anom lai chuan a hrin lo hun ta a tin a fatira mipa a hringa puanin a tuama khwalbu ka an len ve tak lo awangin ran chupek na thlenga amut tira berampu te le vantir ko te tin chu miram ve ka chuan beram veng tu te an oma zana an beram ho an venga phula an ria chila tin lalpa vantir ko pakhatan kianga alo dinga lalpa ro puina inan vel chu arun chhun enga ti chuan an hlau ta ema tin vantir ko chuan an hena lau su ulang ngai ro u mitin ta tur chanchin thalom om em karon thlen chu ani voina hianin tan davida khwa chandam tu apiang ta lal krista chu tin hei hi intan chin che an tur ani nau sen pu na tuam ran chupek na thlenga mu in mu ang ati a tin thokle khata vantir ko ho thokle khata vantir ko hne na chuan wana mi ho mi pui an lo om ta chiama pathian an faka chungnung bera pathian ro pui takin om ro se leichunga alom em mihring te hne na rem thuleng ro se an ti a tin heti hi ani a vantir ko te chuan wana an kalsan vele beram veng tu te chuan tuna bethlehem khothingin kalila lalpan thumin hril lo thleng chu i enang u an ti a ti chuan an kal thuaya marinen josepha nen ran chopek na thlenga nau sen mu nen chuan an hmu a tin an va hmu chuan nau sen chanchin thu vantir ko vina hril kha an soi vela tin a hria apiang chuan beram veng tu te thu soi chuma kan ti hle a mari ero chuan thu soi zong zong chu aril ro inangai to a avong renga tin beram veng tu te chuan vantir ko hril ang nge ya engkim an hmu an hria ta wangin pathian chawi mawi le fakchung zelin an kir le ta a isua mingsak tin a sertan na tur ni ria talo tlin chuan a hminga chuan chhula a awm hma renga vantir ko vina sak to sa isua an sa a tempula isua an hruai tin mosia dan anga an in then ni alo thlen chuan ani chulal pa dan thu a mi pafa chhul keu apiang chulal pa tan ruat an ti ang ti ziak ang khan lalpa hne na hlan tur le lalpa dan thu a ziak angin thu ro tuak khatemo parvano pahnih emotal turin jerusalem khua an han hruaya tin ngai te jerusalem khua chuan mi pakhat a hming sume ona a om chumi chumi fel tak le pathian ngai sak tak ani a israel te thamon tu tur chu anga krenga achunga tharau thiang hlima oma tin lalpa krista chu a hmu ma lo chuan a thilawang ti tharau thiang hlimin lo hriat tir torenga tin tharau hriat tirin pathian biakina chuan avaluta nausen isua chu anu le apa in dan pa ngai anga achunga ti sak tura an ron hruai lu lai chuan ani chuan lo kuang ko a pathian a faka lalpa tuna I thu ang zelin ibo hi thamong takini kaltir dona I chan dam na mitin mu a isiam kha kamitina muta e zentel te hne na I eng puang chuak tur le imi israel tero puina tur chu ati a tin nausen thu a soi chu anu le apa chuan makan ti hle a tin sumeo na chuan an ni chumala soma anu mari hne na ngai ro he naupang hi israel zinga mitam tak tiral tur le din chhuah tir tur a ruat ani mi in an hnial tur chin chian a nen ani nanga thinlung po ngun hna min ala chhun tlangang mitam takin an thinlunga an ngai to ate chu alan nan ati a tin mi pakhat a hming ani zol nei fanuel fanu asera hnamami a oma ani chu tar takani a aton tir pasal hne na kumsari a oma tin kum somriat le kum li zet a mei thaya ani chuan pathian biak in kalsan lovin a chhuna zanin chokngei te atung tra in pathian a bethin tin
chu milai tak chuan ani chu alo kala pathian hne na lom thu a soya Jerusalem khotlan be se piang te hne na chuan Isua chanchin a soi boka Nazareth kho a an ho tin lalpa dan ang zela thil zong zong an ti so in Galilee rama an ma ni kho Nazareth a chuan ho le ta a tin naw sen chu alo selian deuh dewa alo chaktel tela finin a khatta a pathian khongai na achunga a omboka tempula no pang Isua tin kum tinin kalhen ku thunin anu le apa chu Jerusalem kho chuan an kal thina tin ani chu kum som le kum hni ani in ku dan pa nga in an han kala tin an triaka an hola in no pang Isua chuan Jerusalem kho a om sana anu le apa chuan an thesi lova chuti chuan an pol jinga a omemo an ti a ni khat an kal hmana an lai chin te le an hmel hriat te jinga an zonga tin an hmu lawa wangin zong chung zelin Jerusalem kho a an kir le ta a tin heti hi ani a ni thum china chuan pathian biak ina zirtir tu te zinga thua an thu lo ngai thla a lo zo tin an hmuta a tin a thu hria piang chuan a hriat zia le a chan zia chu makan ti hle a tin anu le apa chuan ama chu an hmu in makan ti hle a ti chuan anu in a hne na ka fapa inga tinge hetia min ti ngai te ipa le ke in thlaphang takin kan zong che ani ati a tin ani chuan a hne an hne na inga nge mi zun ni kapa ina ka turin hrilovem ni ati a tin an hne na athu soi chu angai na an hrilova tin an hne na akal thla a Nazareth khwa chu azu thlenga an thu zo mina oma tin anu chuan chung thil zong zong chu aril ruwa avong renga tin Isua chu a fing deuh dewa alo lian tel tela pathian le mihring du sakin a om deuh dewa bung thumna baptist tu zo hana thushil tin Tiberia Kaisar alal chin kum som le kum nga kuma Pontia Pilate chu Judai ram optu ani a Heroda chu Galilee ramlal ani a Aunau Philippa chu Iturea le Trachonitis ramlal ani a Lusania chu Abilin ramlal ani a Anna le Caiapha chu puithiam lal berte an ni a Thalera Zakaria fapa Johana hne na chuan pathian thu alo thlenga tin ani chu Jordan lui kam vel ram tina akala thil ti swal ngai damnan simna baptisma thu a hril zela zol nei Isaiah thubuwa Thalera mi aurol chuan lalpa lam lian sial ula akong te tingil ro u kortin chhun kha ani vek anga tang tin mol tin ti hniam ani bokang kong koi te alo ngilanga kong bumbo te alo rual bokang tin mi zong zong in pathian chandam na chu an hmu ang ati ti ziak ang khan tin ani chuan baptisma chang tura a hne na mi puilo chuak te hne na chuan rul thla te u thin ur lo thleng tur hi tlan san turin tu in nge zil che u chuti chuan I sim hming putlakin ra ro u Abraham kan thla tu ani alom indil ru in ti mai su ang che u pathian in heng lung te hi Abraham thla adin tir theye kati che u hi tu na pangin thing bul tina hrei puyan da ta chuti chuan thing tin ra tha a ra lo piang an kita meya an pai thin ati a tin mi pui te chuan a hne na enge kan ti tur le an tia an zota tin ani chuan an hne na tu po kor pahni nei chuan anei lo hne na pero se tu po ei nei chuan chutiang bukin tero se ati a achanga tin chia khon tu te po baptisma chang turin an lo kala a hne na zirtir tu enge kan ti tur an tia tin ani chuan an hne na an rel sak ang che u aliam chu va phu chu ati a tin sipai te po in a hne na keini po in enge kan ti tur an ti a an zota tin ani chuan an hne na tuma ti du da in va hek su in hlo to ka pianga lung oi ro u ati a tin mi ten an be se ya mi zong zong in zo hana chung thu an thin lunga Krista alo ni mel da lo mo tia an ngai to la in zo hana chuan a changa an za a hne na ke zong in tuin ka baptist thin che u a nima sela ke ma aya ro puizok alo kal do ne a phei khok hrui phel tlak po ka ni love ani chuan tharau thiang hlim le mei na baptist sang che u
akutina si se pakenga a hrui za fai hliau na tur le azema abu khung na turin asi ero chu mei mit theilovin a halra lang ati a tin fuina thudang tam takin mi te hne na chanchin tha ashil thina nima sela lal heroda chu anaw no pui herodi chung thuwa le athil ti swal zong song chunga chuan zohanan azil haw awangin athil ti swal zong song bel cha in zohana chu tan ina akhungta a isuan baptisma achang tin heti hi ani a mi zong zong in baptisma an chan zo in isua po in baptisma achanga atong traya van alo in honga tharau thiang hnim chu taksapu in thu ro angin alo chuka achunga afuta a tin van atangin o alo chuaka nang ka fapadu takini ichunga kalom em em e ati a isua thla tu te tin isua na zirtir tan tir lai khan ama chukum som thum lai ani to a mi ngai chuan josepha fapa ani a chumi chu helia fa ani a chumi chu mathata fa ani a chumi chu levia fa ani a chumi chu melkia fa ani a chumi chu zana fa ani a chumi chu josepha fa ani a chumi chu matathia fa ani a chumi chu amosa fa ani a chumi chu nahuma fa ani a chumi chu elisa eslia fa ani a chumi chu nagaya fa ani a chumi chu matha fa ani a chumi chu mathathia fa ani a chumi chu semeya fa ani a chumi chu joseka fa ani a chumi chu zoda fa ani a chumi chu zoana fa ani a chumi chu shisa fa ani a chumi chu zerubabela fa ani a chumi chu salathiela fa ani a chumi chu neria fa ani a chumi chu melkia fa ani a chumi chu adia fa ani a chumi chu kosama fa ani a chumi chu elmadama fa ani a chumi chu era fa ani a chumi chu iswa fa ani a chumi chu eliazara fa ani a chumi chu zorima fa ani a chumi chu mathata fa ani a chumi chu levia fa ani a chumi chu simona fa ani a chumi chu juda fa ani a chumi chu josepha fa ani a chumi chu zonama fa ani a chumi chu eliakim fa ani a chumi chu melia fa ani a chumi chu mena fa ani a chumi chu matatha fa ani a chumi chu nathana fa ani a chumi chu davida fa ani a chumi chu jesaya fa ani a chumi chu obeda fa ani a chumi chu boaza fa ani a chumi chu salmona fa ani a chumi chu nasona fa ani a chumi chu aminadaba fa ani a chumi chu arama fa ani a chumi chu esroma fa ani a chumi chu faresa fa ani a chumi chu juda fa ani a chumi chu zakopa fa ani a chumi chu isaka fa ani a chumi chu abrahama fa ani a chumi chu tera fa ani a chumi chu nahora fa ani a chumi chu seruga fa ani a chumi chu reuva fa ani a chumi chu pelega fa ani a chumi chu ebera fa ani a chumi chu sela fa ani a chumi chu kainana fa ani a chumi chu arpak sada fa ani a chumi chu sema fa ani a chumi chu nova fa ani a chumi chu lameka fa ani a chumi chu methusela fa ani a chumi chu enoka fa ani a chumi chu zareda fa ani a chumi chu mahalalela fa ani a chumi chu kainana fa ani a chumi chu enosa fa ani a chumi chu setha fa ani a chumi chu adama fa ani a chumi chu pathian fa ani bungli na isua thlem na to thu tin isua chu tharau thiang hlimina khata jordan luya tangina kir le a diabola thlem chungin thalera ni somli tharau hruaina oma tin chungni chuan engma a elo tin atopa chuan arila lo tram ta a tin diabola chuan hnena pathian fapai ni chuan heng lung hi changa chang turin thu pero ati a tin isuan hnena mishing hi chang chavin an nung lawang ti zia kani ati a achanga tin a hruai chowa mit khap kar lova khovel ram zong zong en tira tin diabola chuan hnena heng zong zong chunga thu nei na le aro puina hi ka peang che ka hne na pe kani to si a
ka du apiang hne na ka pe bok thina ni chuti chuan chi bai mi buk la aza inita ani vekang ati a tini suan hne na lalpa I pathian chi bai buk la amarung chau bol ro ti zia ka ni ti ati a changa tin diabola chuan Jerusalem khaw a ashruaya biak pathian biak in chip zuma chuan a da a tin a hne na pathian fapai ni chuan heta tang hian ta thlaro nangma hum him tur che in I chung thuwa zong awan ter ko te chu thu a pe ang ti le an kutin an do mang chia chuti lo chuan I ke in lungi chui hlau da ange ti zia ka ni sia ati a tin isuan hne na dalpa I pathian fia su ti ani ti in a changa tin diabola chuan a thlem na tur tin reng a thlem zo chuan arem chan hunatan akal santa a Galilee rama isuan rongbola tran tin isua chu tharau thilti theina pu in Galilee rama a hole ta a tin a chanchin chu miram ve chu mi vel ram tina chuan a thang ta a tin anin khom na ina te azir tir zela mi zongzong fakina oma Nazareth kho a isua a hnung tin a seilen na kho Nazareth chu alo thlenga tin cholnia ati dan pa ngai in khom na ina aluta chiar turin adinga tin zolnei Isaiah le khabu chu a hne na an pe a tin le khabu zial chu a phela he thu ziak na lai hi a chiara riang vai te hne na chanchin thashil tur ami ro ta wangin lalpa tharau chu ka chunga a ani chuan sal te hne na chuana thu le middel te hne na mitwar nei le na thu soi tur te ti du da tuar te chhuat te na tur te lalpa lung oi kum thu soi tur te in mitirani ti hi tin le khabu chu aziala rongbol tu apele a thuta a tin in khom na inami zongzong mi chu achunga afu a tin an hne na he pathian le khathu hi voina hian in hriata lo thlengta ti in a soitrana tin an za in ama an faka akam chuak khongai thu te chu makan ti hle a tin he mi hi Josepha fapa ani lovim ni an ti a tin ani chuan an hne na nangnin he te khin thu hi doctor nangma intidam ro kaperna khwa a ithil ti kan lo hria ta piang kha heta nangma kholama po hian ti ro ti in mila hril don ngei nak hi ati a tin ama vekin ti tak me vin ka hrila chu zol nei tu ma ni kholama mi in an lom ngai lo chuti chuan dik takin ka ti a chu Eliza damlaya kumthum le tharuk wana pina khovela tramna satakalo tlak khan Israel rama mi thai tam takan oma nima sela anjinga tu hne na ma Eliza tirani lova Sidon ramlama sarepta khwa a me chepakhat me thai hne na chautir ani zokha tin zolnei Elisa damlai po khan Israel rama phar tam takan oma nima sela anjinga tu ma ti thiang hlimin anom lova na mana Surya rama mi chauti thiang hima om tak zokha ati a tin in khom na inami zongzong chuan chung thu chu an hriat vele an lo thin ur em a an tho hloma khua ta chu an nam chuaka paithlak turin an khom na kham kowa chuan an hruaita a nima sela ani chu an kara akal tlanga akal ta zel maya ram huai pai mi pakhat tin Galilee ramakho pakhat Kapernauma chuan azukal ta a tin cholni ami te azirtira tin thunei taka asoya wangin athu zirtir chu makan ti hle a tin in khom na ina chuan ram huai bol hlo tharau pai mi pakhatalo oma ani chu oring takin a Nazareth Isu keini le nang enge kanin zolna min ti boral turini lokalem ni nang ka hria che pathian mi thiang hlima ini ti ina au chuaka tin Isu an hawa ngoila achunga ta lo chuak ro ati a tin ram huai chuan alaya ati tu zeta tin alovin achunga ta chu alo chuak ta a tin anza in makan ti hle a hei hi eng thu nge ni le thu nei tak le thil ti thei takin ram huai bol hlo te thu a pe a an chhuwa hi ti in an in bia a tin chu mi vel ram khotina a chanchin a thang ta a Simona pizon le mitam takti dam tin athova in khom na in ata achhuak in khom na in ata chu achhuaka Simona ina aluta a tin Simona no puya nu chu na satakina khwa lo sika ti chuan ata nan lo ngen saka
tin akianga adinga khosik chu a hawa are ta a tin a tho ta nga la an ronga bol sakta a tin nitlak don lain na sang sangana damlo ne ya piang ina hne na an ron hruaya tin an za chunga chuan a kutanga thawa ati dam ta zela tin ramhuai te po pathian fapa ini tia a vin mitam ta ko chunga ta an lo chhuaka tin an mani a hawa krista ani ti an hriat awangin an tonga phallo in khom na ina te I suan thu asui tin khowar vele a chhuaka tharel hmuna akala tin mipui te chuan an zonga a hne na an lo kala an mani akal san lo nan chelan tuma nima sela ani chuan an hne na khodanga te po pathian ram chanchin tha ka hril tur ani chumi awang chuan tir kani sia atia ti chuan Galilee rama in khom na ina te thu a hrila ti hian luka bung khata tanga bungli kan lo chhiar zo ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak theuh ro se amen